Али Макатаев арыз жазып кетейін. Бүгін менің туған күнім ой пәлей. Мын адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім ақ. Тәңірдің бір жарытпай ақ қойғанай. Мына дүние неге жатыр үндемей? Алауатып тойдың шоғын үрлемей. Құшақ-құшақ гүл шоқтарын вақтырып. Мынау шапан, мынау атын міндемей. Мына жұртқа жақпады ма әлденем? Бекер өмір сүргемін бе әлдемен? Халқым, сенің қасиетіңді білем деп, босқа өмірім өтті мекен әуремен. Айтамын деп, қуанышың мұныңды, басқарнаға бұрдым бәлде жырымды. Мен бәрібір өзің менен бір болам, өзегіне тепсен дағы ұлынды. Тойланбаса, тойланбасын нетейін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламымды берші маған бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін.